Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, kembali lagi di channel YouTube aku, Zakia Nurul. Jadi di video kali ini aku bakalan ke Homestay Squishy lagi. Aku udah bawa dompetnya. Dan sekarang kita jalan ke homestaynya. Kita jalan ke sana ya guys. Aku skip ya biar cepet. Ini sedikit lagi kita sampai guys. Gak sabar aku. Ini part yang ke-7. Ini homestaynya guys. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo Mbak. Apakah benar ini Homestay Squishy? Iya, Oh, saya boleh masuk Mbak? boleh, silakan. Ini kasirnya ya Mbak? Iya. Mbak, saya titip dompetnya ya. Iya. Shopping bagnya itu ya? Ambil shopping bagnya guys. Gimana nih guys? Bentar ya. Nah, udah aku gini ini. Udah aku dirin. Wow, squishy-nya banyak ya guys. Ini ketutupan satu. Pindah ya. Mbak, squishy-nya boleh di squish apa enggak? Boleh? Kalau yang dulu nggak boleh ya? Oh iya Mbak, makasih. Ya. Ya, jadi yang ini dua ini tidak boleh squish ya guys. Tapi kan udah cracks. Gak apa-apa lah ya. Kita mulai dari sini. Mbaknya guys. Slow banget. Mau lah ya. Ya Allah. The donut. Nggak slow sih tapi soft. Oke, nggak apa-apa. Aku duduk aja ya. Wih, ada lagu guys. Suka atau mau? Ya ampun. Taruh bawah aja deh. Gini. Ntar ya. Oke, udah aku betulin. Kita lanjut pilih-pilih. Yang peach. Mau lah ya. Ini ada peach lagi satu guys. Tuh. Ini loh. Ya ampun, tasnya enggak mau berdiri. Ya udah deh, enggak apa-apa. Enggak mau. Mau. Enggak mau. Mau. Nih mau. Ya Allah. Aku mau kalau terus ya guys. Ini ada kepiting, mau juga. Ini ada toast, mau juga. Wis, ini homemade ya guys. Terusnya ini homemade pasti slow. Terus galaxy. Oh my god, mau banget guys kalau yang slow. Aku itu paling suka ya. Ini toast lagi. Oh, slow and soft aku mau. Terus juga mau kalau terus kayaknya ini rice bowl mau. Ini roti ya deh mau. Astagfirullahaladzim. Ini juga aku mau. Ini yang medium terakhir. Ya Allah, bentar ya. Jadi aku ganti tangan ya, pakai tangan kiri. Ini aku kayaknya mau deh, soalnya ini kelihatan soft, slow maksudnya. Ih, susah guys. Oke, udah aku belanja sedikit stop aja. Mbak, ini sudah ya. Guys, itu mbaknya lagi ngitung sama HP. Ini guys hasilnya 139.
Oke, aku mau ambil uang dulu ya. Ini guys, aku udah ambil uangnya. Bentar ya, aku cuci tangan dulu. Nih. Kak, uangnya ini kelebihan. Oh, ya udah nggak apa-apa, Dek. Ambil aja ya kembaliannya. Saya pulang ya. Ya, sama-sama. Mbak, saya pulang ya, Mbak. Ya, dadah. Ya, makasih, Mbak. Terima kasih, guys. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Dadah.